U-1994 unyaka oweza nethemba kubembe boMzantsi Afrika ababecinezele ngedolo esifubeni i-apartheid. Kanti ke i-ANC yayiphambili ukuqinisekisa oko yeza nethemba kubembe boMzantsi Afrika. Bengaboni kwanto edibene norhwaphilizo ke ngoko. Kwisithuba sama-26 eminyaka ezopolitiko zithiwe gubungu lurhwaphilizo olukhokhelele kubeni amaqela ezopolitiko abe maninzi kweli lizwe. Ozeke emzekweni ke nguHerman Mashaba owayefudule ngusodolophu waseRhawutini. Our new party is not launched out of ambitions of career politicians. It is born of the voices of ordinary South Africans who have expressed their views on the political future they want for their country. Kodwa ingaba bethu uMzantsi Afrika ukulungele kusini na ukuba neqela lezopolitiko elitsha? Now with the Constitutional Court ruling that independent candidates can stand for election and that the law needs to be clarified, I think we're ready for anything. Kulindeleke uba uMashaba aveze ngokusesikweni lo mbutho wakhe ngokukhawuleza nje. Ukanti ke luyakhulu uluvo lwamaqela ezopolitiko oluthi ngeke kuyekwe lento soloko kube ngasa kuyavotwa. Kodwa makubekho unyulo olulodwa oluyokuquka lwamasipala amaphondo nozwelonke ze abantu boMzantsi Afrika babe noxanduva lokuvota rhoqo kwiminyaka emihlanu. Ndingabongile Dumako indaba ze-SABC eRhawutini.